Ureuëng nyang saban nan ngon nan Nabi han geuadeueb lam nuraka. Droeneuh mi-e, hai, droeneuh ureuëng inong cit deungoe, droeneuh akan na aneuëk singoh. Pasti na aneuëk meunyoe na lakoe neuh. Sabab hana tatuoh meunyoe tapeugah na lakoe uroe nyoe, sabab na ureuëng inong nyang hana lakoe pih bisa cit na aneuëk, lakoe cangkok simalam. Ka, droeneuh nyang na aneuëk, meunyoe neumeukawen singoh na aneuëk, droeneuh nyang ramé-ramé aneuëk, watée na aneuëk nyang agam, neuboh nan saboh lam kawan Muhammad. Keupeue? Keu beureukat dalam rumoh tanyoe beuna nan Muhammad, nama Nabi. Ya, tanyoe di saát diejek nan Nabi tanyoe ipat di Peurancih, beungéh ié Aqua han tajieb lé. Nya kan? Beungéh teuh keu ié Aqua sampai malam nyoe, nya, ibeuet ié nyoe keu lôn. Tapi na kuah cit ujong. Ai ni kuah. Tanyoe watée diejek nan Nabi Muhammad beungéh teuh, hideh diejek. Nyang aneh geutanyoe teungoh taejek Nabi. Eh, hana teungku, cit neudeungoe. Kiban han taejek Nabi. Nabi tanyoe neuba syariat Islam. Syariat Islam dalam peurintah dalam agama Nabi seumayang. Seumayang soe ba? Soe ba? Nabi Muhammad. Dum ureuëng geutinggai seumayang, kon teungoh geuejek Nabi. Ha, tanyoe nyang na deuh ata nyang jih nyang ubé ôk, nyang ubé raya hana deuh. Ya, aleuh nyan puasa syariat Nabi tanyoe. Dum ureuëng tinggai puasa, hana geupuasa, sedang mengejek Nabi Muhammad. Ié azan di meulasah beutalu-talu, ureuëng azan kôb lagak su. Hayya 'alas shalah. Teungoh hai tanyoe seumayang, tapi ureuëng teuhah keudè, ureuëng dum bak keudè, lalée geunonton TV. Apakah bukan kita sedang mengejek Nabi Muhammad? Itu kupikir. Ureuëng inong nyang geubuka aurat, apakah mereka bukan sedang mengejek Nabi Muhammad? Syariat Nabi Muhammad geutôb aurat, tapi dia dibuka aurat. Ternyata sedang mengejek Nabi. Awak meujudi geutham lé Nabi, tapi awaknyan sari meujudi uroe nyoe, judi online dan sebagainya. Mereka juga sedang mengejek Nabi. Ya. Tanyoe nyang ubeuet deuh, nyang raya hana deuh bak tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe ci neueu uroe nyoe contoh trok bak nan Nabi taejek. Hideh di Peurancih ipeugah gamba karton Nabi Muhammad beungéh teuh. I rumoh tanyoe, aneuëk tanyoe ejek Nabi takhém keudroe teuh. Ék na teungku ejek Nabi, ci neueu pakon hana. Taboh nan aneuëk nan Muhammad. Sidroe ureuëng geuboh nan aneuëk, aneuëk miet nan Muhammad. Pakon geuboh nan Muhammad? Karena geuseutôt nan Nabi Muhammad, artinya tacok nan Nabi taboh bak jih, teungoh tapeumulia Nabi Muhammad. Tapi diejek lé ngon ni, Muhammad bheng toh geunteut keujeuet kaméng. Takhém, sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ha, ni, peureumbang tapeugah nyan, neukhém droeneuh. Pakon, sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ya. Tanyoe lagée nyan, sifeuet tanyoe. Tanyoe, meunyoe ata gob han taejek, tapi ata droe keudroe teuh taejek. Contoh nyang paleng toe, lagu teungku. Lagu gob han taejek. Iteubiet lagu macam-macam. Meusi viral Ayu Ting Ting jameun ngon lagu Kemana, Kemana, Kemana. Nyang kemana, kemana bahasa Aceh kiban. Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana kan? Artinya kita tidak mengejek. Iteubiet dudoe lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 bahasa gob, bahasa meunasah dayah puta sambal. Belacan. Kan belacan? Na tom takheun tanyoe atau sambai, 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 atau belacan, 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 na takheun? Hana, han taejek sebab ata gob. Tapi meunyoe lagu droe teuh pasti taejek. Ci neueu beuh, lagu yang pernah viral di tahun 60-an. Galom na HP ka viral lagu nyoe, mandum ureuëng lôn tuan rasa di Aceh, trok bak ureuëng syik tanyoe, meusi lôn kheun lagu nyoe, Teungku Imum galak. Hai meunyoe Teungku Imum ngon geuchik galak geuh ureuëng laén, beuralom galak. Aci neudeungoe lagu nyoe beuh, teuma su lôn hana lagak, biasalah ka tiep-tiep malam panai lagak lom. Ha kan? Ci neudeungoe lagu lôn kheun lagu jameun nyang pernah viral. Sebelum kita lanjut syiar ini, mari kita dukung channel ini terlebih dahulu dengan cara like, share, dan komen di bawah video ini. Bungong jumpa, bungong jumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Peue Meng. Ya. Meujampu mirah. Ni. Jadi putéh kuneng meujampu mirah ék gajah, meukan gajah ma jipeulara. Aneuk miet nyoe kon aneuk miet lôn bai kampung dulu tu kan. Neu-eu artinya lagu Aceh memang diejek. Makanya keuh, pakon lôn tuan lôn yue sampôh atai teupeugét-peugét bak YouTube atai lôn tuan. Nyan meunan, sebab uroe nyoe menjadi ejekan. Dakwah diejek. Dakwah ejek. Cit Teungku kalon bak Facebook uroe nyoe le that pendakwah dijadikan TikTok. Ya kan? Abdul Somad ipeugah keu TikTok. Das'at Latif ipeugah keu TikTok. Lôn tuan, lôn kalon lam padum boh ikirém-kirém lé ureuëng bak lôn. Teungku droeneuh ipeugah keu TikTok. Na ureuëng inong kôb lagak, ureuëng inong aneuk inong nyang tadi data ipeugah lôn keu TikTok. Aléh galak keu lôn, oh. Aléh memang teungoh diejek lôn, wallahu alam. Nyan kalon. Ipeugah keu TikTok, iejek. Mubuet laju, kapreh keuh. Ka teumeung lôb lam peunjara teuh keuh. Nah, teuma nyoe mantong gak kai ku. Ka? Ha. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kembali kepada permasalahan Nabi bunoe. Nan Nabi kôb lagak. Geupeumulia lé Allah trok bak nan Nabi. Dubna mulia nan Nabi tanyoe. Ka, sini deungoe lôn peugah. Nabi nyang peurtama geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Allah Adam. Nabi Adam bahasa Inggris number one. Kamoe di Arab nomor wahid. Hai wahid leumboi? Nyoe lé wahid leumboi tah? Keunoe neu-eu. Wahid leumboi? Soe awai Wahid, Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Bak surat Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid." Wahid meutuléh awai lam Quran. Abdul Somad pat? Bak peunutôp Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahu samad." Awai Abdul Wahid, tapi peunutôp Abdul Samad, nyang maju Abdul Somad. Dan dakwah nyang paleng meuhai bayeue Abdul Somad. Abdul Wahid, oh, meunan-meunan ju. Meusti Abdul Somad ijak keunoe han geujeuet peuéh di gampông nyoe, pasti geusewa hotel geupeuéh. Ya kan? Bak hotel mewah tapeuéh Abdul Somad. Tapi meunyoe Abdul Wahid pakai éh inoe lah nyoe, i meulasah pakai éh hai keu kuak woe. Tapi hana mungkin kan? Pane mungkin. Dumnoe ureuëng kaya-kaya inoe geujak peuéh lôn bak meulasah, terlalu. Ka. Hana, mayang. Bukan lé sini. Jadi, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Lheueh neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, neupeugét syurga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeulop lam syurga, tinggallah beliau berdua dalam Adam dan Hawa, tidak ada satu makhluk yang lain. Tapi yang aneh, Nabi Adam dua geutok dalam syurga. Hantom pernah jiteubiet su Nabi Adam. Hantom neukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Andai kata geukheun, si cocok, pakon si tok dua dalam syurga. Tapi aneuk miet muda pernah ikheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua," nyan hai takau. Dunia milik kita berdua. Ipo inong pi uma teuha teuh ubé blang nyang luwah. Tapi nasihat teungoh ipeugah haba ka icok honda lé ngon ipulang. Alèh nyan HP ka icok lé adék, trok bak silap icok lé abang i. Upaya hana sapeue na. Itanyong lé sinong nyan, "Man nyang toh si ata droeneuh bang dunia bunoe neupeugah, pruet idéh geunteuk nyan ya selia talong." Ikah nyang inong bèk trok keunan bangai keuh. Ikah bagah that teumakan janji manis, dunia milik kita. Ah. Enggak sanggup kita jilat, ha, tali, ha. Ka? Nabi Allah Adam tinggai ngon Siti Hawa lam syurga, ada sebatang pohon kayu, Allah melarangnya untuk memakan buahnya, kon bak aji. Boh nyang han geubi pajoh lé Allah. Rupanya di saat Allah han geubi pajoh, Iblih watèe nyan jeuet tamong lam syurga. Hana laén tugaih Iblih. Irayulah Nabi Allah Adam. Irayu Nabi Adam, "Adam, pajoh boh kayèe nyan." Allah han geubi pajoh, tapi Iblih iyue pajoh, ineuk peureuloh Nabi Adam. Maka tugaih Iblih cit peureuloh gob sagai. Iblih, hai. Nan deungoe lé mantong. Iblih nyan kan, meunyoe ka susah tanyoe galak. Kôb galak keu susah tanyoe. Aci neu-eu droeneuh burông. Ibu kenal burung? Burông poncong. Ya kan? Peue tugaih poncong? Kan puya-puya ureueng sagai tugaih. Ya kan? Ibeudôh ijak, igrôp-grôp. Igrôp-grôp, iji bak ijak mantong neu han ijak biasa, igrôp-grôp, seunang até mi nyan beususah keudéh. Trok rumoh tanyoe tok-tok pintoe. Beudôh tanyoe buka pintoe, ban tabuka ka hana ureueng. Tadudoe tok-tok lom, buka lé lom, ka tan lé ureueng. Tadudoe sigoe teuk siap, soe lé, plak tabuka, plak idong. Hai! Teukeujot, itanyoe taklik. Tanyoe taklik, jih peue ipeugah? Ikhem. Rupanya jih asai ka iklik gob, asai ka susah gob, ka seunang jih. Nyan Iblih. Maka na manusia nyang sifeuet lagèe nyan. Untèe susah gob, seunang jih, Iblih nyan. Ya kan? Até ka reuloh rumoh tangga gob, cukôp seunang jih. Até ka anco gob, galak jih. Geuchik ka icok lé Kapolres, ubé raya ikhem burông lempap nyan. Nyan ban, maka phon kon Iblih lagèe nyan tugaih. Irayu Nabi Adam nungku beugeupajoh boh khuldi, akhirnya Nabi Allah Adam neupajoh boh kayèe nyan. Watèe lheueh neupajoh ngon Siti Hawa, teusutlah pakaian syurga, telanjanglah Adam dan Hawa. Malu Adam dan Hawa kepada Allah, neucok ôn kayèe syurga, neutôb tuboh neuh. Bak watèe nyan hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugöt doi droeneuh. Ha, donya. Mek peugah doi. Allah neupeugöt donya. Watèe lheueh neupeugöt donya, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun lah u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Artinya, Adam ngon Hawa hana geupeusapat lé Allah. Satu riwayat, Nabi Allah Adam berada di India, Siti Hawa berada nun jauh di sana. Ipat di kota Mekah, bak teumpat neupeulahé, bak neupeutreun Siti Hawa, geuboh nan Jiddah. Apa itu Jiddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Nek nang kheun kamoe ayah Aceh Teumieng. I kamoe nek nang meukheun, di Pidie lheueh mayok ikheun. Ya, Aceh Utara sebahagian keudeh daerah Panton Labu, daerah keunan na ikheun mami kheun. Hinoe daerah nyoe peue ikheun? Ah, odong-odong. Hai, keu peurumoh nek gam odong-odong takheun. Hom, neupeu nyang neukheun, neukheun. Nyan. Maka Jiddah, nenek perempuan. Watèe neupeutreun Nabi Allah Adam, ci deungoe, ibi ôk teuk, ilôn hana treb-treb lé, ibi ôk teuk sagai. Habéh nyoe tawoe ju. Ka, watèe neupeutreun Nabi Allah Adam nyoe, rupanya Iblih nyang rayu Nabi Adam nyang geupeutreun lé Allah. Watèe neupeutreun Iblih nyan keunoe u donya, nan tuho hôi jak Iblih? U laôt. Nyan phon itreun keunoe u donya, ijak u laôt. Nyan, ci teungku lam kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Kana eungkôt lam laôt, jak peugah lé Iblih. Eungkôt, bahasa geutanyoe. Nabi Allah Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam ka neupajoh nyang neularang lé Allah. Nabi Adam ka teusuet pakaian. Jak peugah keusalahan Nabi Allah Adam lé bak eungkôt. Eungkôt, ban saboh laôt ijak jak peugah lé bak eungkôt laén, peugah, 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 peugah. Kana bèk panyang peugah-peugah, ka ban saboh laôt ka peugah-peugah. Allah neucok eungkôt, neutarek lidah, bèk panyang peugah-peugah di keusalahan Nabi Allah Adam. Maka binatang makhluk Allah nyang hana lidah lam donya eungkôt. Ci neu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, tikoh-tikoh na lidah, kaméng-kaméng na lidah, leumo ubé silap swallow lidah. Keubeue cit ubé mirado lidah, tapi eungkôt hana li. Singoh beungoh iba eungkôt keunoe meunasah dayah neuhôi ureueng meukat eungkôt. Oh, ureueng meukat eungkôt, kadang ilèe, kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé ureueng meukat eungkôt, nyang pat eungkôt neucok lidah kèe neusuet. Geupinah lidah lé Allah, galak peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keu gob, di akhirat geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah. Di akhirat geutarek lidah, di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watée maté geupeukreuh. Lidah tak bertulang, tapi dikala kerasnya melebihi punya tulang. Geupeukreuh lidah lé Allah. Watée maté galak mupat, galak pajoh hareuem, peujeuet keu sakét até gob. Watée maté, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum, peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Teuhah. Oh. Beutôi Teungku Imum, ka bunoe ka ok-ok, jadeh maté pih han. Ilôn meukarat, ku honda-honda gob kupakèk. Geupeukreuh lidah. Nyan, ka, maka bèk galak that peugah-peugah keu gob, keuburukan gob. Mupat, jameun di meunasah dayah, watèe geumupat hana ramé ureueng. Pakon na teupeue Teungku, kiban hana teupeue. Awai, mantong boh ubi keubu u keu eungkôt, asab keu keuleumbu apui hu keu jalimbot. Artinya trép that-that ka. Nya, awai uroe jih ureueng cara mupat cit deungoe. Dua geusagai, Kak Ni ngon Kak Mah geuduek ateueh bak panah. Maksud jih bak panah reubah. Watèe geuduek ateueh bak panah, geuduek geumita gutèe dua geuh. Nya, siap, teungoh geumita gutèe, geutarek boh gutèe. Geupingkom, meucrét. Teungoh geumita nyan geukheun lé Kak Mah, "Keunoe Ni eu beutoe ngon punyueng beu, that gatai." Siap, keunoe siap. Dulu mah teungoh mita, "Au! Mai, mai, ubé raya, ubé raya, Ni eu, ubé raya." Oh lheueh geupingkom, mulai teuk geupeugah, "Na kajak bak Samadiyah, baroe bak rumoh Sindon." Geuseuôt lé Kak Ni, "Hana kujak, inong Pak Geuchik. Inong Pak Geuchik. Si Aat garo jaroe, hai kana taloe jaroe." Ka kheun keu inong Pak Geuchik, nyang keudua geusagai, nyang keudua geusagai geumupat. Tapi uroe nyoe mupat meunasional. Nan tu'oh mupat meunasional. Cit tom neubaca Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watée singoh geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim." Akan berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe wajéb peugah haba. Ternyata di dunia saja bisa berbicara tangan. Jaroe wajéb peugah haba. Pat ipeugah haba, ituléh lé jaroe, ibaca lé gob. Uroe nyoe cara mupat, bék ôk keusalahan lam gampông bak Facebook beuh. Dum na ngon 5.000, ban 5.000 droe teupeue gara-gara tanyoe tuléh. Hati-hati, tangan ini akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Salah Pak Geuchik, tuléh bak Facebook. Peuék bak Facebook, pajoh laju péng desa. Preh singoh teusét lidah. Nah, meunan-meunan tuléh. Padahai mantap that. Lagée that nyoe na lôn deungoe pengumuman Pak Geuchik, tanyoe akan na rapat pulan bunoe Pak Geuchik mengenai dengan bantuan desa pulan nyang akan puatang. Nyan kok mantap, maka bak rapat beuteupat. Di saat geupeugah haba Pak Geuchik di meulasah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na keuh rapat malam nyoe mandum, geutanyoe akan tapeuteupat masalah péng bantuan baroesa na ikirém péng 300 juta. Na keuh péng 300 juta nyan akan tabangun lorong, lorong pulan nyang bak blang nyan akan tabangun, ka lheueh dana, ka lheueh taperhitungkan menghabiskan dana sekitar 290 juta." Nyan ka habéh péng uroe nyan, artinya tinggai péng 10 juta, 10 juta nyan ka teujok keu dayah uroe nyan 5 juta peugöt kulah. Na tinggai péng 5 juta, 5 juta tabloe kipah angén di meunasah na padum boh, na leubeh péng 1,5 juta, lôn jok keu Teungku Imum 500, lôn cok keu lôn 1 juta. Ongkoh hék that lôn bak lôn peugöt-peugöt nyoe, kiban bak droeneuh. Kiban nyoe hanjeuet lôn cok nyan kiban teuma ho kujak ilôn, ilôn hinan bak keureutah lôn pue lôn print nyoe lôn print jih, sibok lôn, lôn peugöt matrai, bloe matrai trok 25 ôn cap dan sebagainya. Nyang keu lôn cok péng nyan maha, ya keumubuet lôn. Kiban na jelas, jelas Pak Geuchik. Tapi yang masalah. Ya, hinan. Hinan meunyoe teukeudi hana paih hinan tanyoe. Ateueh meulasah. Bék watée na rapat bak pintoe meulasah bak rinyeun duek rukok sibak duek. Baca. Neuék yue ék, neulangkah lah, hana peue bah inoe. Neuék keudeh watèe ngat jeulaih, hana peue bah inoe. Ha, meugeuék han lam meunasah. Abéh rapat bak keudè kupi, toh kupi sikhan, bak teng-teng kupi nyan teungoh cawoe nyan. Aneh na, pajoh laju péng gob. Nyan inan peugah, nyan tasilak iluweue bak muka tatrom. Kiban nyoe bak cit lagèe lôn peugah. Nyan, nyoe kubantu neuh siga, kubantu neuh. Nyan. Bèk gadoh siap bèk awak bak Facebook bèk. Nyan droeneuh nyang tuléh bak Facebook, lheueh neutuléh neupeuék plak maté neuh. Ibaca lé gob sabe-sabe sampai kiamat neuh dosa itreun lam kubu. Nyang ka lheueh tuléh keu gob mulai malam nyoe, buka keulai Facebook, hapus. Ya, beugöt nyan, itu dosa jariah namanya. Dosa yang mengalir sabe. Ipak geuchik pluek maté geuh pahala kana ata gob tuléh bak Facebook nyan. Bak Facebook itreun pahala geuh Pak Geuchik. Gara-gara neuupat geuchik, gara-gara neuupat aparat desa. Ya, maka gampông han item geuh nyan masalah. Cit kana tengok bak seumayang hana deuh, bak beuet hana deuh, meunan péng BLT meucunggok geuh nyan u meulasah, lam paih lam kulah na geumpông. Ya. Aduh, tak ramé ureueng keubeutôi cit nyan. Nyang meunyo kureueng BO keu gobnyan, i gob 800 keu nyan tujoh deungoe tajok. Oh, ma meukuboh-kuboh lagèe rinso jibi aba geuh. Nyang bèk deuh bak seumayang tangeun budok nyan. Bèk lé kèe lheueh peugah nyoe kujok woe. Hana peue awak Kapolres sajan. Na imè beudé lom bunoe ka lheueh kueu. Ka teumeu, ka teumeu rasa cit kapreh kèe bak jalan ka, ka teumeu rasa nyang bak ulèe keu lantak. Kèe peue urusan man deungon kulapor baji. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Kita gawat cerita dah malam nyoe. Lagèe pura-pura tapi bibi no. Teungoh tapeugah keu cerita Nabi Adam, pupuk keunan iplueng. Droeneuh pih hana neupeugah-peugah. Bukai lé. Ha, meunan. Rupanya teungku, nya Iblih. Nya jak peugah bah. Nabi Adam meunan tron u donya meugeuklik teuk. Pakon geuklik Nabi Adam teuingat masalah pajoh boh khuldi. Karena satu kesalahannya merasa dirinya bersalah, Nabi Allah Adam menangis. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon. Na riwayat hampir 300 tahun lamanya neuklik sabe-sabe Nabi Adam teuingat keu desya. Ie mata Nabi Allah Adam itreun, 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 mengalir air mata Nabi Allah Adam. Lagèe laôt teungku, ie mata Nabi Adam. Jeuet binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Cukôp mangat ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang ipeugah sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geuteupeue Nabi Adam, "Oh, ka jak jép lom." Geulaporlah lé Nabi Allah Adam. Ho geulapor? Keuneuk lapor bak Kapolres gohlom na watèe nyan. Ya teuntèe bak Allah lah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyan jép-jép lom, ya Allah." Watèe ikheun, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jép-jép beutôi. Malah leubeh nikmat, leubeh lezat di sisiku air matamu, wahai Adam, engkau menangis karena dosa." Maka lhèe boh ie lam donya nyoe nyang paleng gèt mi eu. Nyang peurtama, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi jameun. Nabi pernah geupeuteubiet ie bak jaroe ureueng teungoh muprang ka abéh grah. Ureueng meulumpah-rumpah jieb, itulah air yang paling mulia di dunia ini. Nyang keudua, ie nyang paleng gèt lam donya nyoe, air yang keluar dari kakinya Nabi. Nabi Muhammad? Kon. Siapa? Nabi Ismail alaihissalam. Itulah air sumur Zamzam. Siapa saja yang sering mengkonsumsi, yang sering jieb ie mon Zamzam, ada keutamaan bisa ipeuseulamat iman geupeugah lam kitab. Gara-gara jieb ie mon Zamzam sering, seulamat iman teuh maté. Ada kemungkinan seulamat iman gara-gara jieb ie mon Zamzam. Nya, meunan geutanyong lé ureueng, "Kiban cara tajieb, Teungku?" Tajak u Arab. "Meunan kiban cara tajieb?" "Ie mon bo neujeuhak." Nyang ketiga, nyang paleng gèt lam donya, ipeuleuen apui nuraka, bisa mematikan api neraka. Air apa itu? Air yang keluar dari bola mata umat Muhammad. Ternyata Allah menitipkan mata, geupeuduek mata bak tanyoe. Dikala kita menangis, watèe tanyoe weueh, khuam iteubiet ie mata. Air mata itu ada yang bisa mematikan api neraka, sanggup ipeuleuen apui nuraka. Ie mata nyang teuingat keu desya. Tapi payah untuk iteubiet. Kok payah iteubiet? Payah. Ci neuduek 15 menit neuingat keu desya, beuteuklik Teungku. Meunyoe dub tanyoe malam nyoe lakèe meu'ah boh droeneuh boh lôn, taingat keu desya meunyoe dub tanyoe cit kon teuklik teukhém teuh. Beudôh ngon lakoe teungoh malam, peulon lampu, duek dua-dua teuingat keu desya, rupanya meugeukhem di lakoe. Ha, ha, ha. Geutanyong lé peurumoh likot, pakon neukhem. Geujaweueb lakoe, kiban han teukhem. Watée tameucewek dua nyang reubah tangen lam blang kana. Dudoe geukhem peurumoh likot. Hi, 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 khem peurumoh. Geutanyong lakoe, keupeue takhem gata-gata, kiban han teukhem. Watée reubah lam blang nyan, lôn tateueng droeneuh keu laék keubeue reubah. Ternyata desya geutanyoe uroe nyoe teukhem teuingat. Beuteuklik, beuteubiet mata, payah. Payah. Man watée lôn ingat, hai tem teuklik, kiban cara teungku, rupanya jih tapancing. Apui ngon apui tapancing. HP tanyoe dalam nyan na baterai. Baterai itu adalah tempat penyimpanan api. Supaya api itu bisa menyala, droe na apui, taculok bak listrik. Listrik api, maka di saat api digabungkan dengan api, nyan baru na apui, baru jeuet takalon. Meunyoe meunan, apui ngon apui pancing. Meusti neucok cas HP, neuculok keunan bak HP, neuculok lam ié, maté mama neuh hai ié. Meunyoe meunan, apui ngon apui, angén ngon angén, air pancing ngon ié. Itamong ié lam punyueng ngon peue tapeuteubiet? Peubuet ngon ubeng rot. Reuloh punyueng ngon ubeng neupeuteubiet. Ngon peue cit? Ngon ié. Cok ié laén pasoe dalam, khok-khok baru iteubiet ié nyang na dalam. Rupanya mata tanyoe na ié teungku. Ié nyoe beuteubiet ié mata teuingat keu desya, pancing ngon ié. Kiban cara tapancing, ci pancing-pancing dalam udeb tanyoe. Pancing, watée malam neuduek sab, neuingat keu desya, neupeugah-peugah lé phon, meusti hai tem teuklik, neupeuklik-peuklik. Neupeugah ju. Hai tem. Di saat hai tem neuingat nyang seudeh-seudeh. Teuingat lheueh neubloe silop watée nyan 300 ribée, sigoe pakèk ka icu. Hai, teuneuklik jih. Ata ka beurlalu. Ingat lom sigoe teuk sab na peureunah iba plueng utang lé gob hana ibayeue 300 ribée. Hai, tem. Ingat lom peureunah geupoh lé mak jameun. Hai, tem. Rupanya neuingat nyang paling menyakitkan dalam hidup. Pernah sedang disayang-sayang, dimanja-manja. Tiap malam dia inbox, dia WA. Tetapi di hari pernikahannya aku hadir bukan di pelaminan, tapi sebagai undangan. Na nyang klik lah kawan, na nyang klik. Ka teuklik. Taingat ju keu desya. Ya Allah, apa salahku, ya Allah? Kenapa aku hanya menjadi singgahannya, tapi dia berlabuh di tempat yang lain? Padahal pulsa-pulsa paket lagi kukirim sama dia, tapi teganya dia kirim undangan untuk aku, ya Allah. Apa kekuranganku, ya Allah? Putih, aku putih, ya Allah. Sampai gigi-gigiku putih. Lapor ju, teuingat-ingat ju prak, meuingat keu desya, ha, ju teuklik. Nah kan? Ya, meunan watée ka teuingat keu desya taklik, nyoe ié mata nyang ro geutampong lé malaikat. Singoh lam nuraka, geucok geupreuek watée, brum, geupreuek keunong bak muka, leupie bak dada, sab-sab lam gaki. Tapi payah, lagée lôn peugah payah. Na ureuëng inong ubé raya geuklik, sampai Pak Geuchik payah jak rumoh geuh nyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya malam uroe raya lôn klik. Lakoe paléh. Taloe takue keuhai geupeubloe inong laén geubah. Ternyata gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ié mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuek lam nuraka, lagée geupreuek pertama. Apui-apui pat laén keunan ijak. Rupanya payah that. Ié mata beuteubiet teuklik teuingat keu desya. Akhirnya Nabi Allah Adam, neubeudôh teuingat Nabi Adam, boh peue tadong lom teuma, that treb ka teuingat Nabi Allah Adam. Ho ka Siti Hawa. baru tah teuingat keupada Siti Hawa. Maka beudôh Nabi Allah Adam beurangkat. Mampu su Teungku? Su tapak Nabi Adam teungoh neujak. Man trép keu Teungku, jauh jak. Man raya that su lagèe Teungku, Nabi Adam raya, teuntèe aki raya, tapak raya, teuntèe su tapak raya. Meunyoe ubit su tapak meunoe, mungkin Upin dan Ipin. Nyoe ka lôn trok, ka lôn trok. Mungkin singoh-singoh ka trok. Anjir tagai dah deungon piwée. Bukan neu-eu ju keudeh u barat keu geujak. Neu-eu ju ilèe. Keudeh neu-eu bèk neu-eu keunoe malèe gob-gob. Ho ka trok cerita Nabi Adam ka neujak. Rupanya uroe cukôp tutong, hana soe tulông, bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan meusineuk. Masya Allah, tutong that-that mi eu neubeudôh Nabi Allah neujak, Adam neujak sabé-sabé lam uroe tarek. Hana pat neupiôh mi meutuwah neujak sabé-sabé, Siti Hawa pih neujak nyan seutôt Siti Nabi Allah Adam. Bak neujak-jak trok u kota Meukah, meureumpoklah bukét saboh nyang manyang. Neubeudôh Nabi Adam neuék ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Allah Adam meunyoe taék ateueh bukét mudah takalon ureuëng di miyueb. Neuék Nabi Allah Adam keunan, neumeudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, Nabi Allah beumeureumpok dara barô lôn, ya Allah, beumeureumpok lom ngon Siti Hawa." Teunyata deuh neukalon Siti Hawa teungoh neujak idéh. Maka bukét bak neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét, rahmah artinya bukét kasih sayang. Nah, maka meunyoe na neujak haji atau neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan teuh. Rupanya bak bukét nyan, ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu jih. 2014 lôn tuan langkah keudeh hai mi, roh lôn ék rak likot awai. Hana lôn teupeue sabab ban troh plueng-plueng ureuëng ék ju keunan plueng laju bemé payong lôn kalon ureuëng sôk kacamata raya-raya that uroe kok seuuem. Plueng laju ilôn pilong plueng lôn ék laju. 2016 lôn gisa keulayi lôn jak umrah, barô lôn kalon rak keu na reunyeun rupanya. Na reunyeun seumén watée lôn jak phon hana lôn eu-eu na reunyeun rak likot ladeh lôn ék. Rupanya watée lôn ék nyan lôn eu pamflet ubeut saboh. Tulisannya leubeh kureueng bahasa geutanyoe jangan corat-coret. Hai bi cicu, hai bi tuléh-tuléh. Ternyata ban taék watée taeu teubak tugu nyan, ateueh bukét manyang nyan. Rupanya ka peunoh iceue lé ureuëng ituléh. Putai tuléh, ureuëng tuléh jodoh. Ureuëng tanyoe cit ka galak tuléh, meunyoe tajak sab keudeh u Takengon keu ateueh daerah Cot Panglima bak batée-batée tuléh ubé-ubé raya, nyan bak-bak tutu ituléh. Nyan meunan ureuëng tuléh. Rupanya bak tugu Jabal Rahmah ituléh cit. Putai tuléh, tuléh nan jodoh. Nyang ureuëng Arab tuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, tuléh-tuléh mandum, nyang agam tuléh na ureuëng inong, ureuëng inong tuléh na ureuëng agam. Ilôn hana lôn tuléh mi eu, hana pat tuléh lé. Han lôn jeuet tuléh ateueh nan jodoh gob, lôn takot ban tatuléh rot jodoh gob keu lôn ngon gob, buet lôn ngon gob. Ilôn han ék ban paké-paké meunan, han ék tan paké. Rupanya hai mi meutuwah, nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, cit geuyue meudoa, sebagaimana Nabi Allah Adam kon neutuléh neumeudoa. Maka ureuëng watée lheueh tuléh-tuléh nyan, cit ka duek lam lungkiek aneuk batée nyan meudoa. Peue geulakée lé ureuëng, ya tentu jodoh lah. Maka aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk muda-muda nyang peureute bak jalan ku, nyan pasti ka lôn prediksi doa meunoe ku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya. Nyan nyang muda-muda, nyang gadih-gadih. Lheueh nyoe toh gadih nyoe. Kon saban mandum hi. Ha, doa lawét nyoe nyang ka peuet boh aneuk miet, pih raya bulée keuneng geuh nyan ngon nyang gadih. Ka, nyang gadih-gadih pasti meudoa meunoe jih Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Hai aneuk miet geutanyoe cit ka meunan, ka sok-sok hana rhot. Meunyoe alhamdulillah jeuet kheun, innalillah hanjeuet, ya Allah hanjeuet, oh my God. Sampai viral karena pernah lôn peugah-peugah bak dakwah lôn tuan ureuëng Aceh, hanjeuet bahasa Aceh. Rupanya na pernah viral di Bireuen, sidroe aneuk miet idrop polisi keunan, itulah. Tanyong dari mana? Pane? Nggak tahu. Orang Aceh. Bapak mana tinggal? Aceh. Iya, ibu? Iya, nggak bisa bahasa Aceh. Nggak bisa. Alah, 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 anak harimau terkelupas. Nan teupeue aneuk harimau terkelupas? Aneuk rimong pluek. Pigi kejar mamakmu sana, kai alet ma jak lé. Kai lé, oh, tok cerita. Hai bahasa Indonesia, kau pigi kejar mamakmu. Bahasa Aceh apa takut? Kai alet ma ke? Ka? Hana ikot dakwah jak teumeunak kai. Lôn hana teumeunak cit, bah kejar mamakmu, teuma bahasa Aceh lôn peugah. Buka. Rupanya Teungku, nyang gadih-gadih meudoa cit, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang kana cucoe. Trok keunan meudoa cit. Man peue ta geulakée Teungku, lakée jodoh. Man kana Teungku, lakée tamak. Peurumoh ilikot, gobnyan ikeue geumeudoa ju geukheun bak peurumoh, nyoe doa, nyoe kheun amin beuraya. Geuyue kheun amin beuraya, doa beu baca. Meudoa teulatih geuh hana peugah-peugah bak peurumoh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana ilikot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, beuputéh, beucantik, beukaya, beusalihah. Peurumoh awai, ya Allah, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. I peurumoh ilikot, hana geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Hana geudeungoe. Meunyoe lé geudeungoe, ngon hana batée bak ulée lakoe kok. Angka-angka doa ma ni keunoe lam doa. Ternyata karena sama-sama hana deuh deungoe, i peurumoh pih na doa cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Malaikat geu-eu bunoe lheueh kheun amin nyoe ka peugah bék lé. Kiban cara kuan tok ulée bandua ke jibiak sab tu. Boka, hana deungoe lé yoh. Atawa muka beu teuk. Droeneuh nyoe mangat inoe gampông nyoe ikée bak mata uroe teubiet pai. Ye, hai poh 12 tawoe inoe beungoh trok keudeh. Mai droeneuh nyoe, droeneuh wot nyan, yue tinang cat boh idong nong langét. Droe ku lam moto na meuglung-glung ku. Ka, neudeungoe beu teuk. Rupanya nungku, Nabi Allah Adam, ban lheueh neumeudoa ka deuh Siti Hawa. Watée deuh Siti Hawa, neutreun Nabi Allah Adam, neumeureumpok ngon Siti Hawa di tempat pertemuan Adam dan Hawa, dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal Adam dan, ha, meunyoe na neujak haji singoh kan teupat. Apa yang terjadi wukuf di Arafah? Ha, maka al-hajju Arafah. Haji itu wukuf di Arafah. Ureuëng hana geuwukuf kon haji. Maka beda haji dengan umrah. Umrah tidak ada wukuf. Nya meunan. Ureuëng watée musém haji, watée wukuf nyan, meusti sakét neuh. Ngon sakét, ngon moto ambulan iba keunan lam Padang Arafah. Maté neuh, beumaté inan. Ban maté droeneuh inan barô iboh nan haji. Meunyoe hana neuwukuf, berarti droeneuh kon haji. Nya, meunan. Itu bedanya. Ya. Meunyoe dub nan lôn peugah kon iéleumé, na ureuëng peugah beda, gadoh peugah lucu, hana iéleumé, pinyan kupeugah hana iéleumé, pungo kah na ka deungoe dakwah. Nyoe kepala aku. Ka, di saat berjumpa Adam dan Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée neutéh lôn kheun meunan? Kadang meubulée tan pui beudôh. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, Kami ini orang yang rugi, ya Allah. Hana pri-pri bak babah Nabi Adam. Rabbana, Rabbana zalamna, kamoe ka zalim. Coba lihat, Nabi Allah Adam, walaupun ceritanya sang-sang watée taeu silapeh meudosa, padahal beliau tidak berdosa. Pada hakikat Allah hana meudosa. Nabi itu semuanya maksum. Nabi tidak berdosa. Hi meudosa tapi hana dosa. Nabi Yunus iuet lé eungkôt. Di dalam perut ikan Nabi Yunus tidak henti-hentinya, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pi geupeugah droe zalim. Nabi Muhammad jaminan syurga pada Allah, tapi tidak henti-hentinya istighfar, lakée ampun bak Allah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Satu riwayat mengatakan 70 kali dalam semalam Nabi tanyoe istighfar. Ada riwayat lain mengatakan 100 kali Nabi istighfar lakée ampun bak Allah. Peue ta geulakée ampun bak Allah, Nabi tanyoe hana salah. Tanyoe nyang bergelimang dengan dosa, tanyoe nyang cukup le dosa, hana taistighfar bak Allah. Tanyoe bak ureuëng meulinggai, sagai na Samadiyah inan, "Astaghfirullahalazim min kulli," plup maté lampu uma geu PLN palih, ka teumeung teunak PLN tu.